Diario de una peregrina. Hoy quiero hablaros de las dificultades que tiene el camino. Y una de ellas es el no dormir por la noche. El encontrarte que algún peregrino ronque y... sí, roncar. Te puedes reír, sí. Pero cuando estás ahí no te hace ninguna gracia. Esa es una de las dificultades del camino, que no te dejen dormir. Porque el peregrino se levanta pronto, de muchos kilómetros y está cansado y también necesita descansar. Entonces el descanso en el peregrino es vital. Y si alguien te lo rompe, bueno, puedes pasar una mala noche. Como la que he pasado yo hoy. Un peregrino ha hecho un concierto en do mayor. Bueno, o sea, éramos 6 en la habitación. Yo lo tenía justo al lado, en diagonal. Estaba arriba en una de las literas, empujándolo para que parara de roncar. Nada, no había manera. Y bueno, al final opté por coger mi saco de dormir e irme fuera. La mañana he necesitado desfogarme. Y la verdad es que he salido rápido de ese albergue. He empezado a caminar muy deprisa para destensarme. Y ese ha sido mi punto de fuga. También forma parte del camino. Y nada, hay que seguir.